Glacéad is a truck a hain group of parts of the Ghláin real life science in Lína ag gira an Fiosraíonn is fearr chuir le chéile ag míniú ábhar eolaíochta. Bhuaigh Gaelscoil Riabhach an céad gradam agus €1,000 lena bhí seán faoi bholcáin. Bíonn go leor scoilena ag déanamh Fiosraíonn eolaíochta trí nóiméad agus ag deireadh bíonn na búnteirí an sin. Bhuaigh €1,000 chun úsáid ar rudaí eolaíochta. Dúsáid muid scoil an glas le haid déanamh aisteocht chur muinteoir bolcán taobh hiarmuid agus freisin rinne muid beochanna. Tá eolaíocht anna tábhachtach i de héal. Nuair bhíonn tú older agus nuair bhíonn tú ag déanamh cócraíocht agus rudaí mar sin caiid tú a bheith iscoit na measurements agus rudaí mar sin. Bhí an tálinn Thomas an chéad áit a bhaintach ceirúir inis, so go sil go bhfuil an spéiseach an seamáileach riacht san eolaíocht agus tuigeann siad an tábhacht a bhainnes leis don látáineán agus don todhchaí. So tuigeann na páistí go bhfuil freagar na bhaibanna atá sa damtá agan inne buintach leis an eolaíocht agus má ólamíonn siad níos mó faoi sin go mbeidh scéal níos fearach a leo. Fiosraíonn 2,600 daoine óga buintach le níos mó ná 400 thug read the real life science im Lína. Cé fios cén éacht eolaíochta, theochaigh go hús a todhchaí.